области МВД. Мидхъуыддӕгты министрады куыст райдайы радгӕс пунктӕй, кӕцы у милицийы зӕрдӕ. Ам суткӕйы дӕргъы исынц ӕмбӕстӕгты бадзырдтытӕ ӕххуысы фӕдыл. Милицийы радгӕсы телефонмӕ фылдӕр хатт бадзурынц административон фӕткхалӕнты ӕмӕ цауты тыххӕй, стӕй хӕдзарон быцӕуты тыххӕй. Иу бадзырд дӕр ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззайы, бынатмӕ ӕвӕстиатӕй ӕрвыст ӕрцӕуынц милицийы кусджытӕ. Милицийы кусджытӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц сӕ куысты уӕлхъус республикӕйы цӕрджыты сабыр цард хъахъхъӕнгӕ. Абоны бӕрӕгбон ноджыдӕр иу фадат у, ӕрвылбон йӕ цардӕн фылдӕр тӕссаг уавӕрты йӕ хӕстӕ чи ххӕст кӕны, уыцы хъайтартыл ӕрдзурынӕн. Абон нысан цӕуы милицийы бон. Куыстуаты службӕ у республикӕйы цӕрджыты сабырад бахъахъхъӕнынмӕ здӕхт. У нас уменьшилась преступность. В 2025 году у нас 95,5% раскрываемость. В нашей работе главное это народ, чтобы народ жил в безопасности. Это самое главное. Чтобы был правопорядок, чтобы республика процветала. Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады системӕмӕ хауынц ӕдасдзинадӕн дзуапдӕттӕг бирӕ дӕлхӕйттӕ. Уыдон нымӕцы криминалон милици, ӕхсӕнадон ӕдасдзинады милици, мидӕггагон ӕдасдзинады хайад, стӕй горӕты ӕмӕ районты мидхъуыддӕгты уагдӕттӕ. Уыдонӕй алчидӕр дзуапп дӕтты республикӕйы ӕдасдзинад сифтонг кӕныны бӕлвырд фарстытӕн. Главное в системе МВД – это криминальный блок и милиция общественной безопасности. Криминальный блок составляет где-то 8% от личного состава, а 70% составляет милиция общественной безопасности. Ныртӕккӕ мидхъуыддӕгты министрад активонӕй кусы ӕмгуыстады фарстытыл. Бафыст цӕуынц бадзырдтӕ, кӕцытӕ здӕхт сты сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ фӕлтӕрддзинад дих кӕныны фарстытимӕ. Ацы аз Мӕскуыйы бафыст ӕрцыд бадзырд Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрад ӕмӕ Уӕрӕсейы национ гвардийы къухдариуӕгады хсӕн. Ацы бадзырды хӕст кӕны министрады дӕлхӕйтты, милицийы тагъд фердӕхты къорды ӕмӕ милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды хсӕн ӕмгуыстад ахӕм фадгуыты, куыд барад ӕмӕ фӕтк хъахъхъӕнын, ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад ифтонг кӕнын, стратегион ахсджиаг объекттӕ хъахъхъӕнын, терроризм ӕмӕ экстремизмы нырыккон фӕзындтимӕ тох кӕнын, фыдракӕндты ныхмӕ операцитӕн ӕххуыс кӕнын, хӕцӕнгарзы контроль. Афтӕ ма ацы аз Пятигорскы уыд кусӕгон фембӕлд Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады Цӕгат Кавказы федералон зылды паддзахадон управленийы ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады минӕвӕртты хсӕн. Нӕ делегацийы сӕргълӕууӕг мидхъуыддӕгты министр инӕлар-майор Мамиты Ерислав. Дыууӕ министрады минӕвӕрттӕ ӕруынаффӕ кодтой къорд фарстытыл, уыцы нымӕцы интернеты экстремистон архайды ныхмӕ тох кӕныныл. Соглашение было первый раз подписано за всю историю МВД Южной Осетии и Росгвардии России. Предусматривается обучение, как и на базе академии, повышение квалификации по линии спецназа, это ОМОН и СОБР. На новой неделе приезжают сотрудники Росгвардии по линии профового обучения. Еще у нас в этом году есть подписание по софинансированию, по соглашению с МВД Российской Федерации на 26 года. Уӕлдай хъусдард здӕхт цӕуы кусджыты физикон цӕттӕдзинад ӕмӕ фӕразондзинадмӕ. Уый нысанӕн уагъд цӕуынц марш-бросоктӕ, кӕцытӕ ахъаз сты бӕрзонд хӕстон цӕттӕдзинад бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ фадат дӕттынц милицийы кусджыты профессионалон ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн. Мидхъуыддӕгты министрады алы хайад дӕр кусы республикӕйы хӕрзиуӕгӕн, исын ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ фыдракӕндтӕ сбӕрӕг кӕнынӕн, разамынд сын дӕттынц ӕцӕг профессионалтӕ. Хайӕдтӕ ифтонг сты нырыккон кусӕнгӕрзтӕй, кӕцыты руаджы фыдгӕнджыты ӕрцахсынц куыд гӕнӕн ис, афтӕ тагъддӕр. Банысан кӕнын хъӕуы мидхъуыддӕгты министрады информацион-координацион центры куыст дӕр, кӕцы эффективонӕй ххӕст кӕны Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы мидхъуыддӕгты министрады хсӕн ӕмархайд. Ӕнгом ӕмгуыстады руаджы Уӕрӕсейы территорийыл ахст ӕрцӕуынц фыдгӕнджытӕ, кӕцытӕ дӕргъвӕтин рӕстӕг ӕмбӕхстысты республикӕйӕн ӕддейӕ ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ раттынц Хуссар Ирыстонмӕ. Барадхъахъхъӕнӕг органты рӕнхъытӕм цӕуынц ӕвзонг кадртӕ. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ чызджытӕ дӕр активонӕй кӕй ахуыр кӕнынц ацы вазыгджын ӕмӕ бӕрнон дӕсныйадыл. Милицийы хистӕр лейтенант Гаглойты Оксана ныртӕккӕ кусы уӕлдай тӕссаг ӕмӕ уӕззау фыдракӕндтӕ кӕм гом кӕнынц, уыцы фӕдагурӕн управленийы фӕдагурӕгӕй. Фидарӕй зӕгъӕн ис, кӕй сыххӕст йӕ сабибонты бӕллиц. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уӕлдӕр ахуырад райсгӕ, кадимӕ дары йӕ милицийы уӕлӕдарӕс. Ашы професси зровзӕрстоны тыххӕй мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссыдис. Кастӕн-иу детективон жанры кинотӕ, тынг уарзтон фӕрсын детективон жанрыл фыст чингуытӕ. Уӕлдайдӕр та мӕ зӕрдӕмӕ ссыди Агата Кристийы сфӕлдыстад, нырма дӕр ӕй фӕрсын. Тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ ныр дӕр. Рӕстдзинадыл тох кӕнӕм. Ацы профессийӕ куы взӕрстон, куы ӕрбацыдтӕн кусынмӕ, уӕд мӕм касти нырма зын кӕй уыдзӕнис. Фӕлӕ рӕстӕг куыд цыди, афтӕ сахуыр дӕн ӕмӕ мӕм ныр нал кӕсы зын. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ мӕ фӕнд сӕххӕст ис. Мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ зӕрдиагӕй дӕр уый тыххӕй сӕм куыстмӕ. Алы кусӕгӕн дӕр ис фӕлтӕрддзинад, уымӕн ӕмӕ ацы структурӕйы рӕдыды аргъ у тынг стыр. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ дзуапп дӕттынц сӕ алы архайдӕн дӕр. Краснодарский университет ахуыр кодтон, МВД-йы университеты фондз азы фӕахуыр кодтон. Стерсыдтӕн Чъребамӕ, мӕ участковыйтӕм бацыдтӕн кусынмӕ ГОВД-мӕ. Уым фӕкуыстон почти дыууӕ азы. Стӕй дыууӕ азы фӕстӕ мӕнӕ главный управлениемӕ сперевод кодтон УОП-мӕ, Управление охраны общественного порядка. Ӕндӕр уым кусӕн. Горӕты исты мадзӕлттӕ куы вӕййӕм байдад, нӕ хъус дарӕм байдам, цӕмӕй алчидӕр уа дзӕбӕх. Милицийы куыст, чи зоны, ӕддӕмӕ афтӕ ирдӕй нӕ зыны, фӕлӕ йын стыр нысаниуӕг ис, цӕмӕй нӕ ӕмбӕстӕгтӕ сабырдзинады мидӕг цӕрой. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ активонӕй тох кодтой сӕ райгуырӕн бӕстӕйы рӕсугъд сомбоныл. Бирӕтӕ сӕ цард радтой нӕ сабыр ӕмӕ райдзаст фидӕны сӕраппонд. Уыдон 1989 азӕй 2000 азмӕ архайдтой Хуссар Ирыстоны гуырдзиаг оккупацийӕ ссӕрибар кӕныны хъуыддагыл ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Хӕрз ӕрыгон лӕппутӕ райстой хӕцӕнгарз ӕмӕ слӕууыдысты сӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ. Абон та сабыр рӕстӕджы мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ дарддӕр хъахъхъӕнынц ӕхсӕнадон фӕтк. Сотрудники МВД принимали самое активное участие в боевых действиях. Я уже не говорю просто про сотрудников ОМОНа или СОБРа, по специальности, а другие, которые, рядовые сотрудники, которые просто занимались, и участковые, и другие, они принимали активное участие в всех боевых действиях. И у президента есть особое внимание к сотрудникам МВД. Мы ему очень благодарны. Ацы зӕрдылдарӕн бон ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын ӕрмӕст ныртӕккӕйы кусджытӕн нӕ, фӕлӕ мидхъуыддӕгты министрады ветерантӕн, кӕцытӕ уӕззау рӕстӕджыты ӕхсӕнадон ӕдасдзинадмӕ бахастой зынгӕ хайбавӕрд. Се хсӕн ис Хуыбылты Руслан, милицийы булкъон отставкӕйы. Хуыбылты Руслан хуссарирыстойнаг милицийы службӕ куы фӕци, уӕдӕй рацыд дыууӕ азӕй фылдӕр. Йӕ карьерӕйы нысаниуӕгджын хай снывонд кодта барадхъахъхъӕнӕг органтӕн. Фӕкуыста милицийы уголовон агуырды хайады алыхуызон бӕрнон бынӕтты. Йӕ фӕллойадон фӕндаг райдыдта 1974 азы горӕты милицийы хайады уголовон агуырдтыты инспекторӕй. Уый фӕстӕ нысангонд ӕрцыд Цхинвалы районы милицийы хайады сӕргълӕууӕгӕй. Фӕстӕдӕр разамынд лӕвӕрдта горӕт Цхинвалы уголовон агуырды управленийӕн ӕмӕ сси милицийы хистӕры хӕдивӕг. МИФ-фарасыдӕн ӕмӕ дыккӕгӕм азы министрады сырӕзтимӕ Хуыбылты Руслан нысан ӕрцыд йӕ фыццаг министрӕй. Йӕ баурӕдтой, ӕмӕ фӕкуыстон МИФ-фарасыдӕ. Нӕвӕц цыппӕрӕм азмӕ бӕстӕйы уырдыгӕй ацыдтӕн пенсимӕ. Йӕ хицауиуӕгады рӕстӕг баиу республикӕйы трагикон цаутимӕ, уыд сӕ нымӕцы Ереды ӕмӕ Зары трагедитимӕ. Хуыбылты Руслан мысы, зӕгъгӕ, растдӕр ацы рӕстӕджы хъуыд уӕлдай фидардзинад, уымӕн ӕмӕ ацы цауты фӕдагуырд уыд иттӕг вазыгджын. Тынг уӕззау уавӕрты тох кодтам мах уыцы рӕстӕджы. Уыцы рӕстӕджы гӕнӕн ис мӕ рахицӕн кӕнӕм нӕ милицӕйы кусджытӕй, мӕнӕ Хъуылымбегты Герсан Николаевич, мӕнӕ ерын уатон рынчын у Уанеты Георгий Ильич, уый дӕр уатон рынчын у, Тадтаты Тембол, Годжыцаты Пъаулик, Гаглойты Арон Бибоевич, бирӕ, бирӕ. Мидхъуыддӕгты министрады ветеран Дриаты Гела дӕр аудгӕ хъахъхъӕны йӕ милицийы формӕ хорзӕхтимӕ, куыд йӕ службӕйы ӕмӕ ӕнтыстыты символ. Уый йӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕны йӕ ивгъуыд ӕмӕ йӕ карьерӕ ӕмӕ йӕ дары зынгӕ бынаты. Ой, мӕнӕ бӕрӕгбонтӕ куы вӕдӕй. Хъуымӕ скӕнай парадный. Фӕлӕ обычно нӕ фӕкӕнын бадӕр. Дриаты Гелайы фӕндаг тыхон структурӕйы райдыдта горӕты хайады оперативон фӕдагурӕн кусӕгӕй. Ахуыр каст фӕцис Мӕскуыйы милицийы уӕлдӕр скъолайы ӕмӕ карьерӕйы фылдӕр хай снывонд кодта уголовон басгӕрстӕн. Нӕ фӕрӕдигӕ куыд уыдаид, уый гӕнӕн нӕй, афтӕ мӕхицӕй раппӕлын мӕ мӕри хойон. Фӕлӕ куыстам адӕмимӕ, адӕмимӕ ӕввахс уыдыстӕм. Мӕнӕ нӕ дӕр йӕ ныхас афтӕ у милиция дам народная. Адӕмы хорзӕхтӕ куы ӕмӕ адӕмимӕ куы кусай, уӕд Зынкусӕн у, зынкуыст у, фӕлӕ у благородный. Цыдӕр мӕгуыр лӕгӕн куы баххуыс кӕнӕм, мӕн давӕггӕгтӕ фыдгӕнӕг куы рцахсӕм, мӕн давӕггӕгтӕ куы рбаздахай, уӕд иу лӕгӕн афтӕ, стӕй уыцы фыдракӕндӕй иннӕ фыдракӕндмӕ ахызтыстӕм. Мӕ иу лӕгӕн афтӕ ӕхсызгон иу уыцы раскрываем скоцыди. Абон уый у милицийы булкъон отставкӕйы, исын бирӕ хорзӕхтӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн ӕнувыд лӕггады тыххӕй. Адон Афганистаны наградатӕсты ай мӕнӕ Московский высшая школа милиции куы фӕдӕн, академический нагрудной знак. Меня афтӕ госнаградатӕ дӕр ис, грамотатӕ дӕр ис уӕртӕ. Уӕлдай хъармӕй ӕрымысы йӕ службӕйы азтӕ, йӕ зӕрдыл дары йӕ коллегӕтимӕ куысты мысинӕгтӕ. Сӕ фыды фӕзмынгӕ йӕ фырттӕ дӕр равзӕрстой законӕн лӕггад кӕнын сӕ уӕлӕдарӕс кадимӕ даргӕ ӕмӕ республикӕйы барад ӕмӕ фӕтк хъахъхъӕнгӕ. Куыст фӕкодтон, мӕ куысты мидӕг нӕ, уыцы куысты ӕз ницы нӕ фӕфсмгӕ, уымӕн мӕ мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ цыд, мӕ сывӕллӕттӕ дӕр ӕндӕр фӕндагыл куыд сӕ нӕ бафӕндайт, уӕддӕр сӕ ӕндӕр фӕндагыл бацардыдтой. Нацийы ӕнӕниздзинадмӕ зынгӕ хайбавӕрд хӕссы республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады наркотикон буарадтӕ контроль ӕмӕ ма парахат кӕныны фӕдыл управлени. Ацы уагдон кусы оперативонӕй наркотикон буарадтӕ зайын ӕмӕ парахат кӕныны ныхмӕ тох кӕнгӕ. Уголовон фӕдагуырды управленийы кусджытӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ауадзынц оперативон фӕдагурӕн мадзӕлттӕ. Ӕнӕзакъонӕй наркотикон зайӕгойтӕ кӕй ӕрзайын кӕнынц ӕмӕ наркотиктӕ йӕ хӕдзары чи дары, ахӕм адӕймӕгты ныхмӕ. Арӕхдӕр рафӕлгъауынц марихуана ӕрзайын кӕныны факттӕ. Афтӕ ма ӕфхӕрд ӕрцӕуынц ахӕм гоймӕгтӕ, кӕцытӕ пайда кӕнынц ахӕм таблеткӕтӕй, кӕцыты ис наркотиктӕ, зӕгъӕм, габапентин, лирикӕ ӕмӕ трамадол. У нас по линии наркотиков есть свои законы. Обычно мы пользуемся Уголовным кодексом Российской Федерации. Есть наркотическое опьянение Российской Федерации, а у нас есть злоупотребление. Этот закон пока не принят, он сейчас находится в парламенте. Там мы просто усиливаем. Сейчас как бы за употребление наркотических средств, именно наркотиков, это марихуана, метадон, у нас предполагается первый раз штраф в размере от 8 до 10 тысяч рублей. Второй раз это уже по решению суда арест, месяц ареста без штрафа. Второй раз это уже со штрафом. Это отдают свои плоды, потому что стало меньше употреблений тяжелых наркотиков. Ӕхсӕвыгон милицийы патрулон постон службӕ ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ дзуапп дӕттынц республикӕйы уынгты фӕндагон змӕлды ӕдасдзинадӕн. Уыдон зилынц горӕты, ӕрлӕууын кӕнынц дызӕрдыг чи ӕвзарын кӕны, ахӕм шофырты. Фӕбӕрӕг кӕнынц тагъд чи цӕуы кӕнӕ нозтджынӕй чи скъӕры, уыдоны. Сӕ сӕйраг хӕс у фӕндагон фыдбылызтӕм чи расайдзӕн, ахӕм уавӕртӕ ма руадзын. Сӕ сӕйраг нысан у фӕндӕгтыл чи цӕуы, уыдоны цард ӕмӕ ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнын. Ахсджиаг у сӕрмагонд программӕ ӕдас горӕты системӕйы куыст дӕр банысан кӕнын, кӕцымӕ хауынц фӕндагон змӕлды фӕткхалӕнты автоматизацигонд къамтӕ ӕмӕ видеофыст. Ацы системӕ арӕзт у административон фыдракӕндтӕ ӕмӕ фӕндагон змӕлды ӕдасдзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн, бӕрӕг кӕны фӕндагон змӕлды фӕткы уагӕвӕрд фехалыны цаутӕ. Службӕйон куыдз ӕрмӕст цӕрӕгой нӕу, фӕлӕ ма иузӕрдион ӕххуысгӕнӕг дӕр, хаттӕй-хатт та ӕххӕстбарджын ӕмбал дӕр. Уымӕн йӕ бон у фыдгӕнӕджы ссарын, ӕмбӕхст наркотиктӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ куы бахъӕуа, уӕд закъонхалӕджы ӕрцахсын. Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды цыппаркъахӕг уӕнг бирӕ бӕрцӕй дзуапп дӕтты киноконцертон зал Чермен-ы ӕдасдзинад сифтонг кӕнынӕн. Цыран ныртӕккӕ цӕуы милицийы боны цытӕн цытджын мадзал, уе рбацыдмӕ зынаргъ уазджытӕ уагъд ӕрцыд лӕмбынӕг басгӕрст, цӕмӕй уе ӕдасдзинадӕн тӕссаг мацӕмӕй уа. Кинологон службӕ у мидхъуыддӕгты министрады куысты ӕнӕфӕхицӕнгӕнгӕ хай. Ацы аз ма мидхъуыддӕгты министрады къухдариуӕгад йӕ хъус ӕрдардта ӕмбӕстӕгтӕй бирӕты цы актуалон фарстытӕ тыхсын кӕны, уымӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны уӕрӕсейаг шофыры машинӕ скъӕрыны бары гӕххӕттытӕ райсынмӕ. Ныр республикӕйы цӕрджыты нал хъӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы территоримӕ цӕуын. Уымӕй дарддӕр ма куыст цӕуы Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы мидӕггагон паспорттӕ дӕттыны фӕхуымӕтӕгдӕргонд системӕ ӕххӕст кӕныныл. Мидхъуыддӕгты министрады цӕгӕйдӕр дзуапп дӕтты ӕмбӕстӕгты царды уӕрӕх ӕууӕлтӕн, ӕмӕ уый тыххӕй у цыфӕнды бӕстӕй дӕр сӕйраг паддзахадон органтӕй иу. МВД – это внутренняя безопасность. Если внутренняя безопасность не будет на хорошем профессиональном уровне, тогда и внешняя безопасность тоже не будет хорошо. Сегодняшний день я хочу пожелать всем сотрудникам правоохранительных органов Южной Осетии Российской Федерации здоровья, благополучия, профессионального роста и удачи. Фыццагдӕр адӕймаг райгуырын байдайы уый тыххӕй, мӕ цӕмӕй цӕра, кусгӕ дӕр кӕны уый тыххӕй, мӕ цӕмӕй йӕ цард хорз уа. Мӕ мӕ бафӕнддзӕнис, цӕмӕй канд сӕ куысты хъуыддӕгтӕ ма ххӕст кӕной, ӕххӕст кӕной дзӕбӕхӕй, фӕлӕ сӕ хӕдзары, сӕ бинонты цард. Уӕд сын фидар ӕнӕниздзинад, ӕнтыстытӕ куысты, сӕхи сӕрмагонд сӕрды дӕр. Ӕнӕниздзинады хуызӕн никуы ницы. Мӕсти та мӕ фӕнды, цӕмӕй сын ӕнтыстытӕ сӕ куысты мидӕг. Мӕ сын сӕ кусынц уый кусой цӕсгомджынӕй мӕ дуг рӕстӕгы цъӕх арвы бын. Милицийы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад, фӕразондзинад ӕмӕ фылдӕр бузныджы ныхӕстӕ ӕмбӕстӕгтӕй.